الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала дика йиш. Лакхе волча Дала укх схьабаьхкачар зерат долда. Дала уж маьрша долда, чуртани хьабаша долда уж бола болх. Из вай байна нах Сибрех байна долаш бола, вай байна ноаной уж хьадаллалца, царна тӀехьа сагӀа дала аьнна, иштта хьавӀашагӀтеха болх байна. ТӀаккха цар лелаяь хало, цар лайна балаш вайна хьахезад, вайна бӀаргадайнад. Дукха лургволаш, дукха дувцашка хезад, мел балаш, гӀайгӀаш лайнад цар. Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وآله وسلم: «العبادة في الحرج كالهجرة إلي», аьннад Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Хало, бала вайх кхаьчачул тӀехьагӀа, хӀижрат, из Ӏибадатах ца ухаш, дӀаваха волаш вола саг, ше Мадинате водача хана Макках а ваьнна, иштта шийца хӀижрат даь сагах тара ва шоана, аьннад Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Иштта цу халонгахь бала болча хана Ӏибадат даь, цу Ӏибадатах ца ухаш хьавена саг. ТӀаккха вай мехкара нах цунах зератах, зикрах ца хадаш, Ӏамал-Ӏибадат ца дуташ, иштта дуӀаш деш, Даьлах кхайкаш, Даьлах белхаш, цу даькъастен чу юха дерзаде тхо яхаш дӀабахаб уж. ТӀаккха уж бицбе йиш яц, вай вежарий, уж бицбайта гӀерташ дукха нах ба вай къоастабаьнна лелаш. Но амма бакъда, иншааллахӀ, вай бицбергбац уж. Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, цу Даьла Элчано балаш лайнад-кх. Иштта вай мехкара нах бахарах тара, Даьла Элча Макке ара а ваьккха, дӀаводача хана Макке чура лаьтта хьаийца: «Даьллахьа, хьо луъуш къоасташ вац хьона со, безам болаш водаш вац хьона со. Хьоца шоана болаш водаш ва хьона со Макка, амма бакъда Даьлагара амар да-кх, ваха», аьнна. Иштта водаш ва хьона со, аьнна, дӀавахав Даьла Элча, Даьла салам-моаршал, Мадинате. Велха а велха, цу моттигага юха хьежаш, иштта из моттиг дукха езаш. Цудухьа иштта из моттиг дага а йоаллаш, ше вахаш бола мохк дукха безар. Ше Даьла хьехаваь, ше ламазаш даь моттиг дукха езар Даьла Элча суннат да йоах Ӏаламнаха. Цудухьа вай укх жинжехте хьабаьхка мехка ва Ӏийса. Хьавар Ӏийса ва, иштта ИсмаӀал ва, цура мехка. Эки Ӏумар ва, Абдул-Хьамид ва, Ласки, царга иштта Дала аьнна къамаьл дайтаргда вай, иншааллахӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Селхана, тахана, уж вай Сибрех баха нах дагабийха, сагӀаш доахаш моттигаш вайна яьккха. Дика болх ба из, хоза болх ба из. Царна маьл дӀакхоачаш болаш болх ба из, из гӀадгӀоргболаш болх ба из. Жайна да-кх: веннача сага луш бола маьл, мел зӀамига из бале а, чӀоагӀа гӀадвода шоана. Дийнача сага совгӀат далаш дийна саг гӀадводе, вот цунах тара шийна маьл бийцача, венна сага чӀоагӀа кхаъ хул шоана, гӀадвода шоана из. Дийнача саго: «Ай, ер мара дий сона укхо деннар», аьле, оал шоана цхьадолча хӀамангахь. Цхьабакъда венначо, мел кӀезига дале, цо доккха хул шоана, хӀана аьлча из болх безача дӀакхаьча ва из, аьнна. Дала къахетам болба царех, Дала гешт долда царех, Дала ялсмале чу царца гулдолда вай. Къуръан чу вайга Дала хьааьннад: «Зенне а шо зувргда Аз». Сенца? Кхерабаца зувргда, моастагӀчунца зувргда, дегӀамаш эшдарца зувргда, сомаш эшдарца зувргда. Шо зенне а ца зенца Ӏергвац, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: «وبشر الصابرين». Из согара долга ховш, сабар даьчарна. Царна ялсмален цхьа кхаъ баккха, йоах. Вайна ялсмале хургйолаш, вайна ялсмален кхаъ боаккхаш ма яхац вай йоагӀаш йола сагото, гӀайгӀа. Цу саготоно, цу гӀайгӀано чӀоагӀа вӀашагӀтехаб вай дай. Цхьа дезал хинна дӀаэттаб уж. Иштта чӀоагӀа хинна бецале. Е моттиг, дий хьона, иштта сий долаш тахан, дий хьона, дӀакхахьа а, ювца а вӀаштӀехьдаргдацале. Турпалаш хиннаб уж вай дай-ноаной. Тамашийна йоккха гӀайгӀа, сагото я цар Ӏайшар. Бакъда, е моттиг, дий хьона, иштта дӀаяйе гӀерташ, е моттиг иштта дӀайицъялийта гӀерташ, вай бакъдаь долаш хье, харцахьа Ӏобахийтаб уж, харцахьа болх ба царна баьр аьнна. Законах вай бакъдаь долаш хье, е хӀама, дий хьона, дицдалийта гӀерташ, е хӀама дӀадайде гӀерташ, иштта нах ба Ӏа аьннача беса. КӀезига нах ба уж, уж хургба, хӀана аьлча, ший пост бахьанца, дуне бахьанца, мехкаца хоттаденна дале хӀама, иштта дӀахувца вале, цхьан сага товр де къамаьлаш ду саго. Ер-м закон дохадеш хӀама дац, ер-м законо ма дувца яхаш хӀама дац. Цхьабакъда е де вай дицдой. Бакъдар аьлча, дий хьона, вай хьакхедаьчар зехьа кхедаьд вай, е де вай дицдой. Е де дицлургдац вай. Вай байначарна вай маьл кхайкабергба. Тахан а Долакха-Юрта хиннад вай, укхаза а даьхкад. Дукха вай юрташка, Хьасан, чӀоагӀа боагӀа болаш бар имамаш укхаза. Аьла-Юрта а, кхычахьа а сагӀаш деш моттиг я хьона, хала хул. Эцача дика нах баьхкаб укхаза. Е ГӀазий-Коа, дий хьона, тхо дер цхьа дукха ха йиц, тхо ха йиц, е ГӀазий-Коа баха нах, тхона бовза, тха гаргара нах баха укхаза. Диканта, монта цхьа саг юкъара ца воалаш, цхьан цӀен дезал санна, иштта дӀачу хьачу болаш, иштта баьха юрт яр. Цхьан заман кӀезига бахар укхаза нах, хӀанз дукха нах, дий хьона, хьабаьхка, хьайоаккхаргья юрт. Вай даьша Ӏайилла тӀарикъат лар. Из лар лораеш, цу лара тӀара ца воалаш. Дош мара деце, из дош хувцаргдоацаш, шоай синош дӀалургдолаш, иштта боккхий нах бар укхаза. Цхьачоа-м сел чӀоагӀа иштта хила дезар аьнна хет, хила деза. Хила деза, хӀама лораде деза. ХӀана аьлча цхьаъ дӀадаьлча, шиъ дӀадаьлча, хӀама дох. Цудухьа вайна йита лар массайола юрт, вай боккхийча наха, укх тӀарикъата тӀа эттача наха вайна йиташ ларал сий долаш лар. Укх дунен чу, дий хьона, вайна Ӏайиле, вайна хьалхаяккхе вац саг. Цудухьа е ГӀазий-Коа эггара чӀоагӀа вай, дий хьона, укх тӀарикъата лар лораяьча юртах юрт я ер, бакъ долаш. Веза хинна волча Дала ший къахетам болба укх юртарча байна дӀабахача боккхийча нахах, вай даьх-наьнах. Шун Дала сагӀа къоабалдолда, тха а Дала зерат долда укхаза хьадаьхкача. Хоза болх ба-кх оаш баьр, дика болх ба-кх оаш баьр. Дала могаш-маьрша дергдолда шо. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Дала ший вад маьрша доаладолда шо. Даьла Элча вай устаз раьза хилва шо. Дала къоабал акхар сагӀа долда, вай зерат Дала къоабал долда, Дала могаш-маьрша леладолда шо. Ала тоам мел болаш дола хӀама Ӏийсас хьааьннад. ХӀаьта тахан 91 шу даьннад вай мехка, нах мехках баьха. Дукха я из. 91 даьнна дале а, 100 даьнна дале а, из хӀама дицлургдац, тахан мо е нах хьавӀашагӀтеха, е тӀехьа тӀабоагӀаш вай тӀехьленна болх хинналга, уж вай дай, цар моцал, шелал, хало лайналга царна дӀа а дувцаш, боккхагӀчар. Вайна дийцад вай боккхагӀчар хьа. Вай аргӀа из, Ӏийса даьча тайпара тӀехьа тӀабоагӀачарна дӀадувца. Мел хало яле а, мел шелал хиннай цига цар хьаяхачох. Цига хинначарна дика дагайоагӀа из ца биргӀай. Шелал, моцал, хало, массадолча хӀаман са а теха, цӀабаьхкаб уж. Сона чӀоагӀа хоза хеташ, каст-каста хьоадаьд из, боккхагӀчар оалар яхаш, устаз аьннад аьнна. Дала дунен чу хьа мел кхелла берригаш бала цхьан къонахчоа гӀо белча, бала бац шоана дунен бала, бала ба шоана валча каша бусалбар. Дунен халой бала ба аьле, динах хир ма долаш, аьннад аьле оалар боккхагӀчар устаз. Из дош хетара хьалха а оттадаь, из бала, из гӀайгӀа, из сагото, из шийла дӀайицъеш, из Даьлагара долга ховш, цунна хам беш, са а теха, иштта цӀабаьхкаб, уж динах ца бохаш, цхьан хӀамах ца бохаш вай дай. ТӀаккха уж вай бицбой яхь тӀаккха. Вай къам дац вай, дин дац вайгахь, е къаман хӀаман Ӏадат хургдац вайгахь. Дала акхар къоабал сагӀа долда, Дала беркат акхарна лоаттадолда, Дала зерат вай массане долда. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала могаш баьшна тӀуча. Дала е мовлид долаш дола белхаш леладайна, шоашта эша ма долда тхо, шо ца хилча. Тхога хӀама дац, берригаш беркат шугахь да-кх. Дала иштта е пайдане хоза хьехамаш хьадийша, шо эша ма долда Дала. Аллах, Аллах нийса хилва. Кхетам бац. Бац. Тахан шо дахкадаь, шун доккха да Дала шийга маьрша доагӀа шоаш. Дала даха дахка, е мотт тори Дала эша ма долда шо. Хоза хьаьший ба, дика хьаьший ба. Оаш тхона доккха дика даь санна, доккха дика де санна, тхона хӀара шо хьадахкара. Детта оаш тхона доккха дика даь санна, хьадаьхка, тха сагӀа кхийттац, тхона лерам хиннаб шоана. Ва аттац, ваха аттац, дуллахьа ма цхьа биъоттадеш, цхьа саг вийна цо цхьа. Шоай мел хӀама Дала маьре долда шун. Е сагӀа а, мел яьсса а, сагӀа де, дӀадала хьадийца, мел дале а, дийна деза, хьаькъал деза, дӀачухьа даргӀа, моттиг ма лоархӀ, мичахьа даха ца бахьа даргӀа. Е сагӀа хьадаьчун Дала къоабал сагӀа долда. Хоза болх баьккха цо, онна даь-нана, нин-нана, даь-нана, укх даьха, е сагӀа болх баьчун, илли дара лахбар. Цо бер хоза болх ба, цун бехк хургбац, даь-дацар хӀана аьлча, нин-нана, даь-нана, уж дагӀбараш, вай тарлуц, безвен, безеца бен вай тарлуц бен вес. Дале деций хьадаьд цо, сагӀа хьадаьд, болх хьабаьб. Дала къоабал сагӀа долда, Дала шо эша ма долда, мехка Дала эша ма долда шо, Дала. Даха дахка лела, е мотт лой, Дала эша ма долда шо. Дала дийр долда шо, Дала. Оттар хургва, оттар хургьяр. Къоабал долда хьадахка, Даьла духьа. Е сагӀа Дала къоабал долда, бейнчарга дӀакхоачаргдолаш, уж Дала даькъала болба, дахкар Дала даькъала волва. Товр Абхьамид ала дагадехадар са ираз хаташ, хьажа аьнна тӀолаш бохкача вай юртарча. Цу шоай веннача, шоай цӀен охлон ахаре волча, маьждиг бале сагӀа лелаш цунна. Дала из цунах дӀакхоачаш болаш бола маьл, тахан вай дунен чу сагӀа доаккхаш санна, ер хьанехк да, ер манехк да, ер Ахьмад да, ер иштта, из Ӏадала, из дӀахьош санна, цу ахарта охлонашта цар синош хьадаьхке, цу даьккхача сагӀа шоашта болаш бола маьл дӀабахьа хьадоагӀаш синош. Цига хьакхаьчача, шийна боагӀаш бола маьл цига ца хилча, чӀоагӀа юхьӀаьржа этте дӀадода из са. Нагахь шийна доагӀаш дола сагӀа даьккхача сагӀа болаш бола маьл цунна бӀаргабайча, из хьаийце, Дала къоабал сагӀа долда хьа, хьанехк, Дала дунен чу ха яхь йойла хьа дукха ваха, чӀоагӀа пайда баьр сона укхунах, аьле, дуӀа ду цо Дала бейнача наьха дуӀайна жоп лу шоана Дала, шоашта дуӀа дайташ бейнчарга, аьнна, ираз хаташ вала махкача Ӏийса. Дала къоабал сагӀа долда дӀакхоачаргдолаш, массане Дала зерат долда, маьрша дахалда. цӀенда хьалхавале, цӀенна хьалхавале. Цхьа саг бага дӀааьнна, хьанехка, манехка, цхьа саг дӀааьнна, саг ваза ца кхоа. Кхы да чӀоагӀа лелаш вар из, дика мо чӀоагӀа лелаш вар из. ЧӀоагӀа кхетадаь, ховш, со лоа веза, да, дийха дар дола хӀама. Е уйр бар бо, е кегийна бар беррига. Цхьа хӀама хьакхача деза сона. Са дӀа тӀера деррига, фуд болт дац, фуд из дац. Сога хьахаьтта хӀама доацаш, арза хӀама доацаш, ер ва хьалха яьнна, из вар. ДӀа тӀера ший долаш дола хӀама. ТӀаккха иштта хьабоагӀа, бакъ ва иштта. Вот я уже лёгкий гитар. Ва фу хилар цу цӀенах оал, ва фу хилар цу тайпах оал, ва фу хилар цу юртах аьле оал. Фу хилар цу юртах аьле йиш яц вай. ХӀана аьлча, цар тӀехьенаш ма йий вай. ХӀана аьлча, ераш дехьа а, сехьа а дукха хӀамаш хоза вайна хьа. Укх бусалба наха саза къезлуш, укх бусалба наха керастал дехкаш, ширкал дехкаш нах ба. Дала боабаь нах ба уж, Дала кӀезигабаь нах ба уж. Вайна юхьана уж эша а эша, цар хьалъиза езаш моттиг ма яцар. ХӀаьта е гаргалонаш бахьанца вайна юкъе тӀа чӀоагӀа хала даьннад из хӀама. Цудухьа овлаш дусад вай, дикача наьха овлаш, массо юрта дусад. Къонахий мо вож къар ца дайташ, бакъдолча хӀамах вож къар ца дайташ дӀадаха деза вай. Дала мукъ лой, иншаллахӀ, бохаш ба нах, гӀо ба, иншаллахӀ. Массанена вай хьатар да вай. Иман долаш наха, гӀулакх долаш, ший дегӀа гӀулакх доаккхаш наха, ший долаш дола хӀама бусалба наха хьакхачийна гӀерташ болча наха хьадеш да хӀамаш. Е де атта дац, де хьаькъал деза, мала мича моттиге ший рузкъа дӀадахийта мегаргда ха деза, хьегаш дика да. Тахан е хӀама вӀашагӀделлад, цхьа микса вӀашагӀделлад, Сибре баха нах дагалийцаб, ший даь-да, наьна-нана, наьна да, уж дагалаьца, ший доархӀ дагалаьца баьб цо бох. ЧӀоагӀа бола боцо баьр, цунна бехк хургбац, ца дича, кӀезига са долча саго хьадеш да хӀамаш. Ер хьадечун Дала къоабал сагӀа долда. Ер моттиг лелае Дала ший низ болба цун. Дисачоа Дала беркат долда цун. Вай Сибре Ӏодига хала ха яр, Ӏаламат хала ха яр, из ха хьадагалаьца, цига дукха байна нах боахк вай. Вай дукха нах байна боахк, базал байна уж, соцак кӀалаьтта. Ӏовахар, цӀи йина со ва. Цо хьабӀаргадайнад хӀамаш. Со тохам ца де, из де, са чӀоагӀа низ хул. ТӀаккха укхаза дов Ӏодохарча хана лерхӀа бийхкир, бакъ болаш цига чу. Доа хьатӀакхаьча кхы да хӀама доацаш, болх боацаш. ТӀаккха хало аьлча, адама бӀаргаяйна хало, цига хьалъайна хало, из ювцаш яц, хало йоаккх. Из хӀама дола хӀама хьадагалаьца, е болх хьавӀашагӀделлачоа, Даьла раьза хилва цунна, Дала къоабал сагӀа долда цунна, дисачоа Дала беркат долда цунна, е моттиг лелае, е моттиг лархӀа, Дала низ лолда цунна, хьаькъал лолда цунна, рузкъа лолда цунна, дисачоа ший лелачоа беркат долда цунна. Иштта болх ба, тӀаккха ер кегий нах хьатӀабаьнна, кегий нах, ер балха чӀоагӀа тоам хиннаб, тхона массанена тоам хиннаб из балха хьанал. Хьадаьхкар мо бо, бусалба нах Ӏохайша, Даьлах хьехаш, сагӀа дахар яр доккха хӀама да мел яьрча. Вай балха хӀама ба беза. Яха цига хиннача сага дика дагайоагӀа яха. Со се цу беса хам бе ца воалаш, иштта паргӀато е вайна Дала денна. Укх балха хам ба беза, вайна Дала хьаденна, вайна хам ца беш, карара кхерам ба вай, Дала лорадолда вай. Иштта болх ба-кх вайна, валла дийцача, Ӏадехьа, хьалдехьа ба дийца вар, кхоаца саррал дийцача, со се зӀамига вар, цига Ӏохаьча вар. Хало аьлча, цалашта хана чу тух чу тесаш, моцалаш хинна тух вийна тас. Вийна сагу. Из доагӀа ферма чура хьакорабоалаш бӀаргабайхаш, 85 метр, я мийса яр цу ферма чу юкъе цхьа пишкалг яр. Цига чу Ӏодаьхар, ер, тхо ГӀазий-Юртара нах, цига ферма чу тхо. Из бӀарг, со моцал да хӀама доацаш, уж Ӏодола хӀама дацар. Из хий ладар, тхона тӀа лелар, хий ладар, из ла хьачу дайта, кулишка чу, хий хьадалча деш. Хьадалча деш, да, тохай корабера, саш болча. Из тохай. Воша бе из хий менна, цунах пхье де Ӏовижар ва со се. Наха цхьаболчар Дала тоху ханна тхо йоах, ну, со ма дена дар. ТӀаккха дувца мара ца дар, дукха да, дале деций, халагӀдараш. Со халагӀдараш хиннад. Кога хьадувха хӀама йоацаш доагӀа гӀолла, Дала ермаса мара вац. Ӏодажа латташ водар, зама иштта яр. Амал дийца, дийца. Да, да. Иштта болх бар моттиг иштта яр. Дале деций, дунен чу рузкъа дӀакхоачаш саг лергвац, сога дӀаийккхараш. Кхы даь-нана новкъа волча мешке Сибрега цу лера дӀаелар. Со зӀамига вар, ший вар цига дӀабаьлар. Воккха со вар висар. Со доссавра, вех дукха ца вена. Со вахар лелар, деза 11-12 шу даьнна. Хьаца гӀаш хӀама хургдац, маца венна хургдац, веза вар аьнна хургдац. Иштта болх ба хало, Ӏазап бе, цу наха дехар, чӀоагӀа лер цхьабарда. Из дале, мишта беза дале, къонахчал дохаденна цига баьхкар нах. Шоай къонахчал дохаденна цар. Бахар бахкар, тӀаккха венна дӀавалар. Из ла метр 20, ши мерзлота, я, из яр. Цига хьадаккхарца, яьни каш даккхарца, ши ди, кхо ди доаккхар. Цис цӀи йоагаш, цӀи йоагаш хӀама оцар. Ӏаламат деш, доккха хало цар тӀакхаьчар. ЗаӀиф ва бац, из дале а, венна саг кӀалта вац. Нах дӀабийхкар. Кхаьнне бой, кхаьнне бой, мугӀа бира. Е моттиг е тӀарикъа болх ба, цӀаккха юкъе сеца бац. Иштта дӀабихьа беза. ХӀанз а, хӀанз Даьла къахетам ба. Ну, моастагӀий ба, цу моастагӀашта дӀа хӀама дац, укх балха, цу моастагӀашта дӀа хӀама дац, шоай гуш багӀар мара. Иштта цхьа зама ха йоагӀаргья. Иштта болх леладаьд оаха, нах, боккхий нах дӀабаьлча, хӀаьта тӀехьа-тӀехьа боагӀаш бараш, Даьла къахетам ба, иманаш долаш ба, дийша Ӏаламнах ба, юрта цхьавеш цхьавеш. Йоккхача юрта чу саг вала а вижаш, яьсса Ӏодешаш саг вацар цу цига чу. ТӀаккха тахан дийнахьа гиму бер Ӏаде Ӏохов, яьсса Ӏодеш, доккха ниӀмат да вайна Дала деннар. Ваш Дала ладийна ниӀмата хам ба деза кхы, Дала хам баь долда везаш Дала. Алаудин, та е хӀама хьадаьчунна, е хӀама тӀехьа эттачунна, е Идрис ма ю, вон хьалха ваьнна этта. Цун тӀехьа этта, е туркхаш, вай юртара кегий нах, царна массанена баркал оалаш. Е хӀама хьадаьр ва, Ефсас наьха гаргара саг ва, да, йиший воӀ ва, дика. Хьалха ваьнна Идрис ва, Галаев. Хьалха ваьнна Идрис ва, бахда, сесаре хьалха ваьнна вар ер, хьалха ваьнна ер ва дер. Шозза кхы коа хинна, со могаш воацар, муси, лалле, зош, боагӀа гур яхар, хаза хинна. Из хӀама хьадаьр я Идрис, Галаев наьха ва ер. Цунна, цун даь-да я, даь-даь, сесаг хул, из я, из кхо саг бу цо даллацар, я, хӀама хьадаьр. Мидар, Рамзан, Рамзан, Мидар. Мидар, Рамзан, вахас. Цунах, цо хьабаьр, Цхьа малагӀа саг ва, беббош саг ва, даь-наьна, даь-даь-наьна яхаш, лийра, лийра, тӀа тарлуш лийра. ХӀа. Вай дед доацаш дац, вай низ бац, кхоачам бац. Кхоачам болчарна хьа а ду, хӀама хьа, вӀаштӀехьадоаккх. Юрта кегий нах, укх балха чӀоагӀа раьза болаш. СелгӀа даь, самар даь, укх дӀаргда хӀама удаш бер берригаш. Ераш, е кегий нах, эшаш бер, вай юрта мел яр ца аьлча, ва наьха дер да оаха, кегий нах, ма наьха дер да оаха, дер, бисаш мара ховргдац. Укх юрта ара вал со гӀаш дагахь, хӀама дӀаяьнна ара валарга. Хьалхарча цхьан саго дӀаводац со, и уллув тӀехьа дӀаводац. Из мусмо дӀахуллал да, дӀавуг хьавс доацаш. Из кхо гӀулакх да из. Кхо гӀулакх дукха кегий нах ба, Ӏаламат да. ТӀаккха вай дувца мегаргдац, из даь, хӀана аьлча даьри цхьатарра ший ватка вац. Цигара цхьана чӀоагӀа дар аз. Шоай тарлай, шоай низ кхоаче, кегий нах ма дийша. Аха, аха. Аха, аха. Цу вай йодаш йоагӀаш йолча моттиге, йодаш йоагӀаш моттиге, уж машинаш боккъал дехар дар шуга. Боккъал лаьгӀа ма балар уж. Е туркхаш, е шоай да орцагӀа даьш, кхо машен яхаш, ши машен, йиъ машен яхаш, е тоадац, уж машинаш Даьла дина хехкар ма лелае, ший вац, эггара кӀалхара, аз кховтара, со ваха вац, хьавай аьнна, церан саварки, замеха ваха вац, е нах ваха вац, хьа ваха вац. ТӀаккха из моттиг лорае йидар вай чӀоагӀа, бовш латта кегий нах ма бий вай. Цхьа саг дӀаваьлча, кхы дӀахатта, цун хьадар дар, хӀама дӀа ма хадий. Цу дехар дар шуга, из болх, из моттиг лорайир. Е болх хьабаьчун Дала къоабал сагӀа долда цун. Дала дисача Дала беркат долда цун. Дала ший ха яхьа велда цун. Дала тӀехье лоацаш дий, тӀехье беркат е велда цун. Ер хьаде атта дац, ер дукха хӀама деза, моттиг еза. СагӀа хилда цун. Ер бе, ер дийша кегий нах, Даьла раьза хилва хьона. Ераш, е кегий нах яр, тха юртара кегий нах, массанахьа хургба уж. Укхаза хӀама хьахилча, хӀанз хьогуш вай латташ бе массанахьа, цхьаннахьа дац. Тхона эшаш бераш, тхоца тарлуш бераш, тхоца дика бахар Даьла хетама. Наьха бар иштта хургба, ший вац цхьатарра хӀама хургдац. ТӀаккха фадашка, цигара Сибре Дала венна бӀаргабайнаб, шоаш бӀаргабайнаб, Даьла вокх моттиг ма яр, Даьла хала хӀама яр. ТӀаккха вай деш хӀама ца бича, кхераве да вай, чӀоагӀа кхераве да вай. Даьла хьалхашка кхераве да вай. Хам ба беза вай. Даьла хам бе долда вай, Дала ший. Со дукха ма лийта, дукха лийна вале а, сай тхьовра мо вӀаштӀехьадала ца маш. Дала ший даим цӀена, е моттиг, е моттиг йола, дважды детта лела, Дала ха яхьа елда шун. Моттиг Дала тоаелда шун. И дӀа хьадала вайна, уж хьа долаш бола нах, из рузкъа долаш бола нах, уж Дала эша ма болба. Да, шо эша ма долда. Е уж бар Дала эша ма болба. Дала эша ма болба. Уж бар ца хилча, хьа, оха хӀама да, да хӀама дац. Латтаргья. Латтаргья. Дала ший беркат долда. Массане Дала тӀехьа декъа йойла. Амин. Ва Дала шун цӀен хьакхарча дикар хьалаьха дигла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك. اللهم كلنا معينا ومصلحا. اللهم أعطنا خيرا ولا تجعلنا. ولا عسيرا منا يسرا. ولا حاجة منها. اللهم لا تقبل هذه الصدقة. اللهم اغفر سائرها. اللهم يا رب يا رحمن أنت اشفنا. اللهم خلصنا فلسطين وديار المسلمين من أيدي الظالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، ونتوب إليه ونسأله التوبة، إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واعلموا أنه أفضل الذكر لا إله إلا الله. إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Аллахьамид. Хамсати, Ӏиси, Муси, Болонт, Сари ячун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بيننا وبين دقيقة. لا إله إلا الله оалаш вай яхаш Даьла ирс арабаьнна, пайхамар дезаш дика салават, шахӀадат доаллара, астагӀфируллахӀ, Къуръан аят дешара. Мачча бахьан долаш укх мажлисе Дала воашта мел, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла элча Мухьаммад пайхамар. Дала къайле санертин устаз Элсач Хьажи. Даьла элчан зӀамагӀа болча овлияаш, шайхаш, тӀарикъат даьш меттар устазаш. Кутубешин Ӏисин, Мусин, Хамсата баларца. Вай даьш доанаш, вай жижиж. Устаза бала молаш массанахьа балар. Амин. Бале аз певица мулка тоба. Амин. Даьлера къахетам, элчан шафаӀат. Устазагара беркат, имам шайх, царгара вайга пайхамар умматага кхоачаш. Амин. Дала царна тӀа нийсболаш Даьла вай. Исмаил. Исмаил. اللهم آمين. آمين. محسنين فضل. اللهم اغفر لحجنا. اللهم ارزقنا واعف عنا يا رب. آمين. اللهم آمين. فاتحة. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Даха дахка шун хьаьша Дала эшам болаш массанахьа бусалба наха. Шо чудийца, шо ший Ӏоштар долаш. Сийдина хьа, тхона боккха лоӀам баьб, даьхка дика хет тхона, дика хьаьша да шо, хоза хьаьша да шо, да, ваша мугӀаш долаш шо, хьовш. ТӀаккха, баркал, Даьла раьза хилва, иштта аьнна ваг вац, дага дийцадар дац. Иштта тхо товш баьккхар, Дала маьлехь долда шо, дахар дахка Дала маьлехь долда шо, Дала ший могаш йойла шо, иштта лелаха Дала яхъелла шо, везача Дала шо, кхоадда Дала шо, сай дика хетар яхар дина, хьо кхы зандара хӀама кхийча хилац, кхая, дика вӀашта далац, гӀулакх, кавыт ой, йох, йох, Сийдина, Дала массанахьа енна баха, могаш лелайла шо, паргӀато лайла шо, везача Дала шо. Лела долаш, могаш долаш, Дала шо. Ший мел дола хӀама Ӏарза тахан укхаза Ӏодаьхкад. Дала маьлехь долча, Дала къоабал лераш долча, цхьацца хӀама доацаш, цхьатарра вац. Даьла раьза хилва шоана. Массанена Дала къоабал лераш долча, Дала могаш-маьрша леладолча, тхона чӀоагӀа хьашт кхоачашдаьд оаш. Даьла раьза хилва шоана. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الله. Yeah. мажлисе вай вӀашагӀкхийтта, вай шахӀадат доаладаь, астагӀфируллахӀ оалаш, Даьлага гешт дийха, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш вай яьккхача Даьла элча тӀадалла баьнна. Цо хатта вай даьчул чаккхе метташ зикарах дала воашбанна. Пайхамара, пайхамара дезал вай дийхкача салаватех баьнна. Вай дийшача Къуръан аятех, вай вӀаший дукха дезаш баьнна хьажарах баьнна. Мича тайпара мажлисе Дала воашбанна, Дала воаш баларах тара. Хьалха Даьла салам хилда цунна, Даьла элча хинна латташ волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара балар хой. Цул тӀехьа Дала къайле гучай тоавелла цунна. Даьла элча уммата раьза хилва цунна, вай дукха раьза да цунна, вай устаза Хьажийна балар. Даьла элчан дезал асхьабашта, Даьла цӀена шайхашта, овлияашта, тӀарикъат деш меттача устазашта, Хьажий Даьла йижарий, вежарий дезал цун цӀен нахалон Даьла духьа балар. Даьла элчан устаза Хьажийна тӀа вола. Укхаза хьагулбаь дӀабугача хана, укхаза байначарна, цу наькъа дӀабехкаш дӀа мел болх, цу наькъа байначарна, цигача байначарна, цӀабахача хана байнараш, иштта вай цу мехка а баьха, цу нахача къематдийнахьа, цу вай даьшта, наношта, йижарий, вежарий, вай дуӀайга, сагӀийга, маьрийга сатийсаш тӀалесташ долча дерригача эхарта нахалон Даьла духьа балар вай из. Мукъа дезаш вай дай-наной, йижарий, вежарий болаш, царна тӀера сагӀа хургдолаш, Даьла элчано, устазо, Хьажас, Даьла гӀайгӀа еш дехаргдолча Даьла элчан вайча уммата балар. Оаш балбан шоай балкъа веза хинна волча Дала вайгара ийша ший гамет оттабе, цунах муха а маьл бе, Ӏасабе вар Ӏасабе ваккхал, бале вар бале ваккхал. Ӏасабе бале воацар даржанах ваккхаш, мумкин сов ваккхаш Дала ший шорта хӀама бал къахетам. Амин. Элчангара шафаӀат, устазагара гӀо, беркат, шайхий гӀо бола Къуръан, иман, царга, вайга пайхамара умматага кхоачаш веза хинна волча Дала. Ачакъо. Амин. Йой. Амин.